Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa. Wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ, matukũ nĩ 24 mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2022, mũthenya ũla ĩndĩ ala mathũkũmaa kwa Mũindi methĩwa na sikũkũ ya Diwali. Nĩkwĩtha mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ sikũkũ ya Aindi ya Diwali. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ĩndĩ mbee na ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nzama ya mbunge ya kaunti ya Makueni kwambĩĩsya kũkunĩkĩla ala mendekethetw'e kũũngamĩa mĩvea ya silikalĩ ya kaunti ĩsu. Atongoi anyuve kaunti ya Kitui na Tana River kwĩkwatĩwa kũkomana kũmantha nzĩa sya kũtũngĩĩa mũuo mũvakanĩ wa kaunti isu ilĩ. Ũkani mũvyũ kumw'a kwa ene nthĩ ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya syĩko sya kũvukya syana isionĩ sya Waita Mwingĩ ya Katĩ. Na mwai ũũ wa 10 ne mwai wa kũthuthya aka kwĩsũvĩana na kanza ya nondo. Twĩ na kĩlungu kĩ mwanya kya ngũmbaũ ila syũkitanĩte na ũwau ũũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. Ndiũthokya tũtambany'e ĩmwe nginya mũthya wa kĩlungu. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana nzama yĩ mwanya ya mbunge ya kaunti ya Makueni nĩyambĩĩsye ĩseso ya kũthũima atongoi ala mendekethetw'e kũũngamĩa mĩvea kĩvathũkany'o ungu wa silikalĩ ya Gavana Mutula Kilonzo Junior. Ĩseso yĩĩ yĩtongoew'e nĩ spika wa mbunge ĩsu ya Makueni, Douglas Mbilu, vala katĩ wa ala mathũimwa kwĩ ũmũnthĩ nĩ vamwe na Peter Mumo, ũla wendekethetw'e mũveanĩ wa ũtandĩthya kĩthĩo na ũtalii, na Engineer Sebastian Choni, ũla wendekethetw'e mũveanĩ wa ũkũni kana ũkui na waki. Na ĩndĩ mwandĩki witũ Caleb Kyalo nũendee na ũthĩnĩkĩa maũvoo asu, na ĩtwĩthĩwa twĩũnengeleelya o tũendeeete. Na tũisonga na mbee nĩ kana syĩkalo sya mbunge ya katatũ kauntinĩ ya Mombasa nĩsyambĩĩw'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala syavingũwa nĩ gavana wa kaunti ĩsu Abdulswamad Sharif Nassir na spika wa mbunge ĩsu ya Mombasa Hartub Atiri kwa ĩvinda ya mbee ĩtina wa ũnyuvani mũnene. Nthĩnĩ wa ũneeni wake mbungenĩ ĩsu, Nassir nĩwendaa ambunge ma kaunti ĩsu mavikĩĩe kũthũkũma me mũamba nĩ kana ũkũkĩlya kaunti ĩsu kĩ-maendeeo na kũthĩnĩkĩa mavata ala mekũmbĩlĩte mwene nthĩ. Mwandĩki witũ Angelina Musee nũtũmbanĩsye maũvoo aa. Ayũtuvĩa amemba ma mbunge ya katatũ ya kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir nĩwamenda mavikĩĩe kũthũkũma me mũamba kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ isionĩ nĩmakwata maendeeo kwĩsĩla kwĩ waki wa malelũ, kũkwata kĩw'ũ kĩtheu, kũkitana na thĩna wa sewage na mataa ma isionĩ. This is why gatherings such as this are so important. Just as iron sharpens iron, the opening of the County Assembly gives us the unique opportunity to come together and share ideas on how to advance the spirit of devolution and preserve the promise of maendeleo mashinani for our people. Nassir nĩwaelesya kana nĩwĩkĩte mawalany'o me mwanya kũĩkĩĩthya kana koti nĩwoosanw'a kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, vate na ũng'ei kyelelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana kaunti ya Mombasa nĩyaendeea na mbee. Ĩngĩ aiweta kana nũkũendeea na walany'o wake wa kũthesya kaunti na kũvinga isio ila itaĩlĩte kwĩkw'a kĩko. Mr. Speaker, sir, this honorable House has seen the effort that have gone into cleaning up our environment. We have successfully cleaned and closed illegal dump sites in Manyimbo, VOK, and Kadongo. And we will not stop there. This work, led by my able deputy, Francis Thoya, shall continue until every illegal dump site in Mombasa is gone. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ vala Nassir waelesya kana ovisi wake nũvikĩĩe kũvĩtũkĩthya mĩtalatala kĩvathũkany'o ya maendeeo wĩvo ũla wa ilovia sya ward kana Ward Development Fund, kũĩkĩĩthya kana ambunge ma kaunti nĩmeanĩĩsya mawatho moo kwĩ ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, ũndũ ũla wooswa na moko elĩ nĩ amemba ma mbunge ĩsu. And whatever I say, I know will create some smiles. But it is in light of this that I have instructed the office of the county attorney to explore a legal framework to set up the Mombasa County Ward Development Fund. Kavindanĩ kau, spika wa mbunge ĩsu Arub Khatri nĩwaelesya kana syĩkalo sya mbunge ĩĩ nĩkwĩkwatĩwa kũendeea kyumwanĩ kyũkĩte kũneenanĩsya mĩtalatala ĩla yavikĩĩa kumwa nĩ Gavana Abdulswamad Sharif Nassir. I therefore wish to convey that this House stands adjourned until Tuesday, 1st of November 2022 at 10 a.m. Amwe ma amemba ma mbunge ĩĩ ĩtina wa kĩkalo kĩĩ nĩmavikĩie kumya mawoni kĩvathũkany'o, vala maweta kana walany'o wa ilovia sya ward ta syaĩlĩte kũnenganwe kwĩanana na ũnene wa ward na mavata mayo, nĩ kana kũete maendeeo isionĩ na kwaĩlya silikalĩ sya mĩtiũko. Tupate 60% ya ile pesa ya maendeleo ya Mombasa iingie katika ward directly, ili zile zingine zibaki kwa executive, lakini ile kubwa iweze kutekelezwa katika ward, ile 60% iweze kuwa inatekelezwa katika ward. County haiwezi kuaccommodate kila mtu kumpatia ajira, lakini ikiwa nitachukua vijana ama wasichana niwafundishe kitu fulani, let's say for example, kama mtu aende kufanya kushona cherehani ama mtu aende akafanye mambo ya makeup, hiyo itamsaidia msichana ama kijana aweze kujiajiri. So I'm very happy about the Ward Development Fund. O na ũu wĩ vo, ene nthĩ ala mevikĩte kĩkalonĩ kĩĩ nĩmavikĩie kumya mawoni kĩvathũkany'o, vala maelesya kana vata mũnene nĩ mwene nthĩ avikĩie kũthũkũmwa, maiweta kana nĩmananyamaĩkĩte mũno nĩ ũtongoi mũvĩtu. Hiyo anasema Ward Fund, tungeomba ikuwe na equality na inclusivity. We want all the people to be included in all decision making. Kwa hivyo inaonekana kila kitu tu, mtu yeyote akiangazia, yeye atakuwa ako tayari kuchukua ripoti zile na zitakuwa zinaletwa kwa assembly, zitakuwa discussed. Alafu amefunga hizi garbages points zote. Hiyo ndio kitu ingine ile amefanya mzuri, kwa sababu huu mji ulikuwa umeoza. Yu syĩkalo sya mbunge ya kaunti ya Mombasa nĩsyavikĩie kũvingũwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ ngavana wa kelĩ wa kaunti ĩĩ ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir. Amemba ma mbunge ĩĩ mekwatiwe kũendeea na syĩkalo sya mũthemba ũũ kũneenanĩsya maũndũ ma vata meũkonia maendeeo kũla kwĩ mwene nthĩ. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kũngĩ nĩ kana atongoi asakũe mevo, ayumbe na meseneta kuma kauntinĩ ya Kitui na kaunti mũtũi ya Tana River mevanĩie kũtwaĩĩsya kĩkalo kwĩ kyumwanĩ kĩĩ kũneenanĩsya ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe iikũsĩĩwa katĩkatĩ wa aĩthi ma ngamĩle na ekali ma isio sya mũvakanĩ katĩkatĩ wa kaunti ĩsu ya Kitui na Tana River. Ayumbe kuma Tana River meweta ngusanĩsyo ii nĩ ĩũlũ wa ũĩthyo w'oka, vai ũndũ kaũ ũtonya kũete ũsũngĩo ona vanini. Vala makũlya ayumbe anyanyae ma Kitui kũlolosya mĩũngamo yoo na kũkwatanĩa kwa vamwe ĩsesonĩ yĩĩ nĩ kana kũtũngĩa mũuo na wĩkalan'yo mũseo katĩkatĩ wa kaunti ii syelĩ. Benjamin Mwaka ena livoti ĩĩ. Mimi nataka niulize yule county commander wetu wa hapa Eastern region. Mambo hiyo nimesikia ya watu kuhangaika hapa, my friend, hamuna sababu. Mimi nimewapatia pesa zenu, nataka hiyo kazi mfanye. County commissioner, regional commissioner, msingojee waziri, hiyo ni kazi inatoshana na nyinyi. Nĩ ũneeni wa President William Ruto ĩyo avikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi wa kũtũnga mũvea kũya Kitui kya Katĩ. Ũla yu wĩonekana kwĩthĩwa ũsukumie ndongoi kwambĩĩa kwĩvanga kũkonya ngusanĩsyo ila syendee ũkũsĩĩwa katĩkatĩ wa ene nthĩ na aĩthi ma ngamĩle kũya Kitui. Ayumbe Nimrod Mbai wa Kitui kya Ũmĩlonĩ wa Sua na Rachel Kakinyamai wa Kitui kya Ĩtheo, Seneta wa Kitui Enoch Kĩĩo Wambua na wa oyu mĩtũkĩ Gavana Doctor Julius Makau Malombe me ngwatanĩo na ene nthĩ methĩĩtwe masukumĩĩsye operation yĩ mwanya ya kũkuthũa ngamĩle Kitui, na mũno mũno kũya Mutha Kitui kya Ĩtheo. Ayumbe aa methĩĩtwe maitũla mũtĩ ene na aĩthi ma ngamĩle ii kwa kũĩthya mĩũnda yene kya vinya. Kwakyo ve kĩveti kĩkomete nakyo vu kwakwa kyũkye. Kĩkomete mũme sivitalĩ na kyalatĩ kĩvandĩ mũsyĩ wakyo. Na kyũthamba kyakyutu ku na sumalĩ. Kĩveti kyonthe kyakyutwa kĩtangwa na sumalĩ kwekwata. Ĩĩ, weta kwangi. Nĩkyakitwa na kĩovu karibu na kwitũ. Mumekaribishwa na watu wa Kitui. Ndio. Na shukrani yenyu ni kuwaua hawa watu. Watu wawili tu ndio wanakosa. Watu wawili. Watu wawili tu. Mzee, watu wawili tu. Watu wawili tu, mzee. Hatuko hapa kutaja majina ya mtu yeyote, lakini tunasema ya kwamba wale ambao wameweka ngamia hapa watoe, wapeleke mahali ambapo watu hawauani, kwa sababu hapa wakichunga hapa, watu wangu ndio wanauawa. Nĩ kumanwa na ngusanĩsyo ii yu vala ndongoi za kwĩ kuma kaũntĩnĩ ya Kitui, Tana River na anyanyae ma Garissa mavanĩĩe Wakatatũ ũũ kũkomana na kũneenany'a no kana kũmantha ũsũngĩo wa kũtw'a ĩũlũ wa muutĩa ũũ. Ainengana ũtũmani wa ayumbe ma kaũntĩ ya Tana River, mũyumbe wa Bura Yakub Ado Kuno nĩwaweta mo nĩmeĩtĩkĩla matambya mavyũ ma kĩ-mĩao mosewe aithi ala meũkitw'a na mavĩtyo ma kũaa ene nthĩ. Ateo ĩtambya ya ayumbe ma Kitui kũtongoesya ene nthĩ kũlũngya aithi na kunĩĩa ngũ ivathũkany'o sya kĩ-mbaĩ nĩyo ĩtesa kwĩthĩwa na unĩko o na vanini. It is good as we are fighting for the rights of our people, we also engage in diplomacy and engage in negotiations with other leaders. And basically, we are exploring ways in which we can bring the leaders together within this week, hopefully, from Kitui, Tana River, Garissa, and the whole of northern Kenya, because of the biting drought that the country is experiencing. Pastoralists are moving from one area to another. Aineena kyumwanĩ kĩvĩtu kavindanĩ ka kũkuthwa ngamĩle ii e mwamba na ene nthĩ, mũyumbe wa Kitui kya wumĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai nũnamũkonanisye minista mwoloote mũvĩanĩ wa ita na mũuo wa nthĩ Aden Duale na ũĩthi wa ngamĩle ii Kitui, vala ũnanengete Duale nginya wa thanthatũ mũvĩtu avetange aithi aa kaũntĩnĩ ĩsu kavindanĩ ka kũthũimwa nĩ nzama ĩ mwanya ya mbunge kyumwanĩ kĩvĩtu. Duale nũnawetie na ũthwii wa milioni 851 na ngamĩle 231 ila syĩ kaũntĩnĩ ya Kitui. In 10 days' time, I have to go and value my 231 camels somewhere in Kitui County. Amefunga, ameweka wafungaji vijana, ameandika kazi wakuje kufunga ngamia, kukaa na ngamia zake, kuchunga huko. Hawa vijana wenye wanachunga ngamia wakifika huku, wanageuka wanakuwa bandits. Mr. President, it is your responsibility to form government. Form your government as you wish. Chagua yule anataka kuchagua, aingie kile kiti unataka akalie. Lakini sisi kama watu wa Kitui na watu wa hapa Mutha, we have a big problem with your choice of the cabinet secretary nominee for the position of defense. We have a big problem. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin na Mwaka. Na ĩndĩ twĩkwatya kana atongoi asu nĩmeũkomana kwĩ Wakatatũ ũsu na kũneenanĩsya nĩ kana kũtũngĩĩa mũuo mũvakanĩ ũsu wa kaunti ya Kitui na Tana River. Na tũithi isionĩ sya Mwingi nĩ kana mũnini wa County Commissioner wa kĩsio kya Waita Mwingi ya Katĩ, Charles Cheseto, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa asilĩlwa ma syĩko sya kũvukya syana, aiweta kana nĩwambĩĩsye ĩseso ya kũsyĩmana namo nĩ kana moswe matambya mai ma kĩ-mĩao. Aineena sokonĩ wa Waita, Cheseto nĩwaweta kana syĩko ithi nĩsyongelekete mũno, ateo e mũamba na maovisaa ma ũsesei nĩmekũtwaĩĩsya nzyĩma ya esilĩlw'a aa, vala ĩngĩ waweta kana syana nĩsyaĩlĩte kũnewa yanya ya kũsoma nĩ kana kwĩtethya ĩvindanĩ yũkĩte. Mũandĩki witũ Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Mũnini ũũ wa County Commissioner Waita Mwingi ya Katĩ, Charles Cheseto, ũneena na kĩsese kĩĩ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ esilĩlw'a ma ũvukany'a, akũelesya kana kĩko kĩĩ na kĩla nĩ ũvĩtũkanu na mĩao nĩkĩkinyĩte mũno divisioninĩ ĩĩ ya Waita. Naitwa Cheseto Charles, Assistant County Commissioner wa Waita Division. Kuna hii issue ya watoto wa division ya Waita wanaweza kuwa defiled na watu wazima. Unapata tukiangalia hospitali yetu hapa ya Waita, kuna wale watoto hata chini ya miaka 18 wanaweza kupewa mimba na watu wazima. Cheseto nĩwaelesya kana mũsako wa kũmekĩa mbĩnĩ esilĩlw'a aa nĩũendeeye. Ningependa kutoa onyo. Ikiwa wewe ni muhusika wa hiyo tabia, na ni tabia mbovu, kama serikali hatutaweza kaa hapa area ya Waita Kama viongozi wa Waita tutakubali hiyo tabia, hatuwezi keti tukiangalia watoto wetu wanaharibiwa. So ikiwa umeweza kupatia mtoto mimba wa chini wa miaka 18, tafadhali, we are coming for you. Na kama unatarajia kupatia mtoto, kuweza kuenda na mtoto mdogo, mambo ya watu wakubwa, pia twaja kwako. ACC ũũ nĩwaelesya kana syana syaĩle ũnewa ĩvinda ya ũsoma nĩ kenda kwaĩlya ũnĩ woo, na mũno kũkitana na ũkya kĩsionĩ kĩĩ. Ningependa kutoa onyo na kuambia wale watu wote wa Waita, ikiwa mtoto ako kwa shule, mpe nafasi aweze kusoma, aweze kumaliza shule, kwa sababu tunaambiwa masomo ndio equalization. Ikiwa mtoto maskini, mtoto wa tajiri, chenye inaweza kusawazisha ni masomo. Na ikiwa wewe mtu mzima unakuja kuharibu mtoto, kama serikali hatutakubalia. Ũtee na kĩĩ nĩwaelesya kana ndongoi sya ũsesei sya Waita nĩsyĩkwĩthĩwa na kĩkalo kya kũĩkĩĩthya kana kĩsio kĩĩ kĩna kũsĩwa ũvungũlu wa mũuo. Na ile issue ya security yenye imetajwa upande wa Chulungwa, na kama ofisi tunaenda kuketi chini na viongozi wengine tuweze kushughulikia ili tupate kuwa na amani sehemu ya Chulungwa na pia sehemu ya Waita. Maũndũ makonetye yũa na ĩla yu yĩetete thĩna vyũ kĩsionĩ kĩĩ na kaunti ya Kitui kwa vamwe, nĩwaelesya kana lĩu wa ũtethyo wavika, methi kũnyaĩĩkĩsya ekali ala mavinyĩĩe vyũ nĩ nzaa me ma mbee nĩ kenda kũmetana na mũisyo ũũ wa nzaa. Wananchi wamesema kuwa pia wanahitaji chakula, chakula inakuja. Na kama ofisi tutakaa na viongozi wa Waita tuweze kuidentify wale watu wanahitaji chakula kwa zaidi, wale wako na njaa, wale wako na tabu, ili waweze kupokea chakula kama watu wa kwanza. Na hiyo shughuli tutaifanya na ofisi ya county, hapa ward administrator, wale viongozi wa siasa na viongozi wa hii sehemu, ili tuweze kuwa na uwazi wakati wa kugawa hiyo chakula. Kuma Waita, Mwingi ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na tũisyokea ala maũvoonĩ na ũnengelelya vau mbeenĩ nĩ kana nzama yĩ mwanya ya mbunge ya kaunti ya Makueni nĩyambĩĩsya ĩseso ya kũthũima atongoi ala mendekethetw'e nĩ Gavana Mutula Kilonzo Junior kũũngamĩa mĩvea kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa silikalĩ yake. Ĩseso yĩĩ ĩtongoew'e nĩ spika wa mbunge ĩsu ya Makueni Douglas Mbilu, vala katĩ wa ala mathũimwa kwĩ ũmũnthĩ nĩ vamwe na Peter Mumo ũla wendekethetw'e mũveanĩ wa ũtandĩthya, kĩthĩo na ũtalii, na Engineer Sebastian Choni ũla wendekethetw'e mũveanĩ wa ũkui na waki. Mwandĩki witũ Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Peter Mumo, Engineer Sebastian Choni, Engineer John Kasyoki wa Kieti, na Japheth Mang'oka ũmũnthĩ nĩmakomana na mũsasa mũvyũ wa nzama yĩ mwanya ya mbunge ĩla ĩnĩũthoima ala mendekethetw'e kũtw'ĩka maminista nthĩnĩ wa myanya yĩ kĩvathũkany'o. Spika wa mbunge ya Makueni Douglas Mbilu akĩtongoesya amemba ma nzama ĩno yĩ mwanya kũmulĩka, kũthũngya na kũthoima maminista aa ma Mutula. Peter Mumo, ũla wendekethetw'e mwanyanĩ wa ũtandĩthya, kĩthĩo na ũtalii, nĩwe wa mbee kũsama nzama ĩno ĩla yĩ na mokũlyo maito ma ũndũ ũkwaĩlangya na kũseũvya nzeve nzeo ya ũkũnĩa viasala nthĩnĩ wa masoko ma vaa Makueni, o ũndũ ũmwe na kũkĩlya ũtalii. I'm imagining that we need to set up a directorate where the traders need to have a framework of booking the recalibrations measures, and we can domicile that within the department so that we offer it as a service, and through it potentially we can even generate revenue. Engineer Sebastian Choni, na ũla wendekethetw'e kwosa mwanya wa ũkui na waki, nĩwaĩthĩlaa akĩkimwa mokũlyo kĩatĩanĩsyo ĩũlũ wa ũndũ ũkwaĩlangya malelũ, o vamwe na thĩna ũla ũkaũlika katĩ wa ene kandalasi vaa Makueni ĩũlũ wa ũthũkũmi na ndĩvi syoo, ĩkũlyo ĩla yĩumĩte kũla kwĩ ndongoi ala aingĩ mbunge, Honorable Kyalo Mwilu. The issue of the contractors. Contractors, like Honorable Mbalu has said, sometimes they do shoddy work because of that bureaucracy, because of that chain of too many, everybody wanting something. So what will you, if given a chance, what will you do to address this issue of contractors? That could be an issue to be addressed administratively or probably policy-wise, so that we are able to have a procurement director to be able to look wide in terms of pre-qualification of suppliers, to be able to address the problems locally at where they occur. Choni nĩwalany'a mĩkakati kauta ĩla mekĩte mbee kũĩkĩĩthya kana malelũ ma vaa Makueni nĩmatemwa na ala me lisavu kwĩkĩwa nginya maram. Push for the feasibility study and the road has been designed now to be part of the East African corridor from Loitoktok through Emali to Kia, with a loop through Kilili to Kwa Vilivu, then another loop from Itangini through Wamunyu to Kithimani. Wa katatũ kũkũna mũsasa e Engineer John Kasioki, ũla wendekethetw'e kũtw'ĩka minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ, na ĩndĩ wa mũthya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũkũna mũsasa e Japheth Mang'oka, ũla wendekethetw'e ta minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma silikalĩ sya mwĩtiũko kana wendeew'a devolution. O tondũ kũnailye nthĩnĩ wa mbunge nene, na vala nzama yĩ mwanya ĩnakũnie mũsasa maminista ma Kenya, aa namo nĩmatangaasa ũthwii woo. Peter Nyamai, ũla umĩte Ngumo, asyaĩtwe mwaka wa 1987, kũsomea maũndũ ma ũkũny'a ũtandĩthya o vamwe na ũinjinia wa kemiko kana ndawa, nĩwatangaasa kana ena ũthwii wa milioni 48. Engineer Sebastian Choni nake, ũla umĩte wodi ya Emali Mwalala, asyaĩtwe mwaka wa 1977, akasoma ũinjinia wa malelũ na waki, ena ũthwii wa milioni 55. Engineer John Kasioki nake, ũla nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma ũkũna kĩw'ũ, aumĩte wodi ya Kĩthungu Kĩtũndũ na kũsyawa mwaka wa 1958, ena ũthwii wa milioni 60. Ĩseso yĩĩ nĩyĩkũendeea mũthenyanĩ wa ũnĩ, na vala Damaris Kavoi, ũla wendekethetw'e kwosa mwanya wa Kĩnandũ, Doctor Sonia mwanya wa Ithaka, Elizabeth Ndunge mwanya wa Kĩsomo, vamwe na Nicholas Nzioka, ũla ũkũũngamĩa mathaũ mũika makĩthoimwa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Makueni. Nĩ mũvea Caleb Kyalo kuma Makueni, na ĩndĩ twĩthĩwa twĩatĩanĩa na nza ũthũkũmi wa nzama ĩsu kũĩkĩĩthya kana nĩtwakũetea maũvoo asu, tondũ methĩwa maendee kũthoima ala mendekethetw'e kwosa mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ ya kaunti ĩsu ya Makueni. Twamba ũthyũmũa vanini tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ũmanyĩw'a nĩw'o no kũthi ũkitya simba. Akenya nĩmatw'ĩkie critics, lakini ona waseũvya kĩndũ kĩseo, nĩmeũkũtavya. Nĩyavĩndũkie kũũ. Twĩkaa nene isu. Tazama nyuma, tuonane. Bomu kubwa ni kanivuli mwa Nairobi. Weteele ende vasituo kaka. Nimesoma tarehe. Ndikola Sparky. Nakomana na mwana asa wĩtawa Kĩthonga. I Mombasa. Saizi ona koni. Anaweza wa kwa Bisema. Hapana. Asi. Nĩngĩ na naite ya vui. O tondũ Yesũ wameaĩe atũme, endai nthĩ yonthe mũkanyaĩĩkye ũla ũvoo mũseo. Voyea makanisa, na Akamba nĩmũvoyeaa mũno, itũla sya ndũ mũvoyea. Open talent. Now engineering is passion professional. Unaelewa? Nyina nendete vuna attitude ya iyo na mae mothe kana. No, sawa. Indi si. Amũkomete. Amũkai. Amũkomete. Amũka. Mwini mũseo no nginya ethe e mũkĩi wa Ngai. Mũkĩi? Totally mũkĩi. Mũkĩi wa Ngai, vyũ. Nũndũ ngũthitathita na kũlya yĩ. Nũndũ ndekũkenga. Kũni nĩmanyie ĩso. Ngai no ũkũvundĩasya syĩndũ that show you that it's not about you, it's about him being glorified. Ũmanyĩw'a nĩw'o no kũthi ũkitya simba. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩ makwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. Na tũisonga na mbee nĩ kana kavindanĩ kaa ene nthĩ ma Kenya maendee kũnyungunyĩsya kumana na syĩko sya eĩtu kũnyamaw'a na angĩ kũawa maenda kũthũkũma nthĩ sya Ũalavunĩ. Maũndũ tiw'o mailyĩ kwa Simon Kĩmilũ Mũthiani. Kuma ndũanĩ ya Ĩvoleni, kĩvwezi kya umĩlonĩ wa sua kaũnti ya Makueni, ũla ũkũweta kana mũsyĩ wake nĩwonete matunda ma mwĩĩtu wake, Mary Mweni, ũla waendie kũthũkũma nthĩ ya Saudi Arabia kuma mwakanĩ wa 2014. Mũandĩki witũ Ken Mũlinge nĩwatũmbanĩsya ngewa ĩĩ. Nĩ mũsyĩ kwa Simon Kĩmilũ Mũthiani, ũla mwĩĩtu wake nĩ ũmwe katĩ wa ala mathũkũmaa nthĩ ya Ũarabunĩ ya Saudi Arabia. Ũvathũkany'o na aingĩ ala methĩĩtwe maithi nthĩ ii na kũsyokethya na kĩĩo, maũndũ meoneka kwĩtha me kĩvathũkany'o kwa mwĩĩtu ũũ wa mũtumĩa Mũthiani kwa ĩsyĩtwa Mary Mweni. Mũthiani aiweta mwĩĩtu wake aithi Saudia mbee wa myaka 7 mĩvĩtu, nyũmba yoo ta yaĩ ya lumu itatũ ĩndĩ kĩthitonĩ kyake, na kũtũma mbesa mũsyĩ nyũmba ĩĩ ta yaamiwe na kwanakavw'a. Nĩwongelile lumu itatũ nyũmbanĩ ĩla nĩthaa tũyĩkala. Ongelile lumu itatũ, a plaster, na a floor, na akita. Mwai mũvĩtu, andũ ma sitima nĩmanookie menzĩla ituĩ, na menzĩla ituĩ nũnatũsapotiie kwĩka wiring na kwĩka meter box wiring nthĩnĩ wa nyũmba yitũ. Mwako ũũ wĩ ĩtambya ya mbee yĩla Mweni watambisye ĩtina wa kuma mũsyĩ kwoo ũtũinĩ wa Ĩvoleni, wodinĩ ya Thange, nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni. Ĩthe wake Mũthiani ongie aitonya nduka ĩla mwĩĩtu ũũ ũendee na kũminũkĩlya nduka na ĩla ũkwĩkwatĩsya kwambĩĩsya viasala ĩtina wa auma mũingo. Ndĩthya ĩĩ ya indo mbee wa itano iyumana na kĩthito kya mwĩĩtu ũũ, indo na ila ĩthe wake ũtũmĩaa kũĩma na kwĩka ivalũa. Kuna ng'ombe za kulima, za kusaidia kulima, kupalilia mahindi, anatusapoti kwa kulima na tingatinga, mbegu, na saa zingine kama mavuno iko, anatusapoti na kununua dawa ya kuweka vyakula cha nini, cha kuweka cha akiba. Ako na ng'ombe mawili wa kulima. Ndio nawatumia kwa kuvuta mkokoteni yangu na kulima, kuchota maji, pengine nikipatiwa kibarua ya kuchota changarawe, nachota changarawe, kupeleka mawe mahali, naweka, napeleka. Ũndũ wa vata Mũthiani na mũka wake kwa ĩsyĩtwa Grace Kĩmilũ matekũlwa nĩw'o nĩ Mweni kwĩthĩwa anatw'ĩkie kĩsomo kya aina elĩ mamina kĩsomo kya sekondalĩ, na angĩ ala maendee kũsoma, ala ũĩvĩaa fees vamwe na kũtw'ĩka asyai aa make nzangũlenĩ na ikundinĩ. Kĩvĩsĩ kĩla kyaĩ sukulu wa Ũtisi Secondary School nĩkyambodiwe kĩ form 4 kyamina nesa. Nake ũla ũngĩ aĩ Kyaani, nake nĩwaminie form 4 amina nesa. Syana syake ila ilĩ, kamwe ke grade 4 vaa Ĩvoleni Primary, nũũkasapotĩa kwa kũkaumĩsya kĩla keetw'a, kũkaũĩa ngũa, kũkaũĩa lĩu, na syĩndũ syonthe sya CBC ila syĩthaa iyendeka kĩsomonĩ. Nyie ndĩthaa nĩtaĩtwe ikundinĩ, nonaa atĩ mbĩvĩo nesa, nanengwa mathĩna ma syana ii syakwa, ũkethĩa syana syakwa siw'ĩte nesa, ila syĩ nthĩnĩ wa secondary school, vai vandũ kekua kena mathĩna. Nyie nĩnĩw'aa atĩ mbũmbany'a nesa. Kwanza nĩnĩw'aa mbũmbany'a nesa. Na wetha ona nĩna kyathĩ kya syĩlĩtu ingĩ syakwa o syĩkũtwawa, o ũndũ mũndũ wĩthaa ate na vinya, nĩnĩw'aa aingwatĩĩa nesa ũkesa kwĩnthĩa ndikwona ve vandũ ve na nthoni. Vala no kyumwa kĩvĩtu, minista mwoloote mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza Alfred Mutua ũnawetie Akenya 85 ta maminĩte kũtiwa nĩ thayũ mathi kũthũkũma nthĩ sya Ũarabunĩ, na aiweta aĩthwa kĩthito ta kwĩthĩwa ailũngalya kĩĩ. Mũthiani na mũka wake mataa eĩtu ala meũkwata mawĩa nthĩ ii kwĩthĩwa na mwĩkalo mũseo nĩ kana makwate ũunĩko. Kwĩ andũ methaa na ĩtomo, ĩtomo ya ũkethĩa vala wathi ndũkwĩw'a ũteanĩwa, nũkwenda kwĩkala ũtumaala, yaani ũtumaala nza. Kumaala nza yu vau wĩthĩaa ũsu nĩ mwĩkalo mũthũku. Kwoou ĩtha wĩna kwendeew'a nĩ kwĩkala vala wathi kũkũlya wĩa, na ũtĩtha wĩna mwĩkalo mũseo, wĩthĩe ndwĩna kyongo kyetu. Ũkw'a ĩsu ti nthĩ ya kwenyu. Mwĩkalo nĩ kĩndũ kĩseo na nĩw'o wũĩsawa. Kwoou etha ũkathi ku wĩna mwĩkalo mũseo, ũkakwata mbosi, nake ũkwĩw'a mũyo, na ũkwĩkala atĩw'a mũyo, na ũtekũtendea naĩ. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma Thange, kauntinĩ ya Makueni. Nĩ mũvea Ken Mũlinge nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ tĩikwatya kethĩwa Doctor Alfred Mutua nũkũvĩtũkĩthw'a na kwosa mũvea wa maũndũ ma nthĩ sya nza nũkũvikĩĩa kwaĩlya ũthũkũmi wa Akenya ala angĩ me nthĩ isu sya Ũalavunĩ, nĩ kana o namo methĩwe na ũndũ wa kũtanĩa ta asyai asu ma Mary Mweni. Tũisonga na mbee, nĩ kana mũvea wa kũthũima ũthũkũmi wa maovisaa ma volisi, IPOA, yu ũweta kana nũendeeye kwĩka ũkunĩkĩli syĩko kauta sya kwaa kwa ene nthĩ kwa nzĩa iteũmanyĩkana mokonĩ ma maovisaa ma volisi na kũkwatĩkana kwa mĩĩ ya ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o. Syĩko ithi nĩ vamwe na mĩĩ 25 ĩla yaumiw'e ũsĩnĩ wa Yala kwĩ mwainĩ wa mbee mwakanĩ ũũ, na mĩĩ ĩngĩ 13 ĩla o nayo yaumiw'e ũsĩnĩ ũsu wa Yala kwĩ mwainĩ wa kenda mwaka mũvĩtu, na syĩko ingĩ 112 sya kwaa kwa ene nthĩ. Mboni Mũtĩsya ena livoti kwa ũliku. Kumanwa na syĩko sya ene nthĩ kwĩthĩwa mayaa mũno na kũlea kwoneka vaa nthĩ ĩno ya Kenya, na angĩ kũvikĩĩa kwĩthĩwa me oae kũndũnĩ kĩvathũkany'o, yu mũvea wa kwĩka ũkunĩkĩli kana wa ũthũima ũthũkũmi wa maovisa ma volisi kana IPOA wĩasya kana nũkũendeea na kwĩka ũkunĩkĩli, o vamwe na kũsisya ene nthĩ ala methĩwa maĩte na makoani moo makonanĩtw'e na maovisa ma volisi. So it's nothing new for us, and we are not shocked. We sought to know who Flying Squad were, who Kanga were. So all those formations, the Independent Oversight Authority has always sought to know who they are. This is a good opportunity for us then, therefore, to make sure that the membership of those units are investigated. Kũvika yu, kwĩanana na mũvea ũũ wĩũngamĩtye wa kwĩka ũkunĩkĩli ĩũlũ wa maovisa ma volisi kana IPOA, wĩasya kana mweinĩ wa mbee mwakanĩ wa 2022, mĩĩ ya ene nthĩ 25 nĩyethĩiwe ũsĩnĩ wa Yala, na ĩngĩ mweinĩ wa kenda mwakanĩ wa 2021, mĩĩ ya ene nthĩ 13 nĩyethĩiwe ũsĩnĩ wa Tana. Namo makoani ala ma ene nthĩ kwaa kana kũlea kwoneka na nzĩa ila itesĩwe mavikĩtw'e mbee wa mũvea ũũ nĩ 112. The list has 112 complaints and also victims that are listed there. It is not 100% that it's the police that have caused those disappearances. Kwĩthĩwa vate ũthei kana aa mavikĩie kũawa kana kũnyamaw'a nĩ maovisa ma volisi nĩkyo kĩtumi kĩnene mũvea ũũ wa IPOA wĩkwasya kana nũkwĩthĩwa ũitwaĩĩsya ũkunĩkĩli, na ĩngĩ kwĩthĩwa ene nthĩ ala mavikĩie na ũkũna livoti mataweta amwe ma maovisa ma volisi mavikĩie na kũkananw'a na syĩko sya kwaa kwa endwa moo. Information around the involvement of the police is what has sort of, you know, solely come out in the recent times. And therefore, I want to say that we started off this investigation when we got wind information that the police may have been involved, and particularly the SSU could be the ones who are involved. Yu maovisa ma IPOA nĩmaumya wĩto kwĩ ene nthĩ maendee na kwĩyumĩlya ala methĩwa maĩtye endwa moo. Mawĩta ta maendee na ĩsĩla ĩvinda yũmũ na kwĩthĩwa maendee na ĩkĩa kĩthito kya kũmanya ene nthĩ ala mavikĩie kwĩthĩwa monekete maĩte ĩvindanĩ ya tene. That we are appealing passionately to the members of the public to come forward. Most of the missing persons and the decomposing bodies, we are stuck because the members of the public hasn't come so that their DNA could be taken and therefore the bodies could be identified. So the public has a role to play, even as the authority also, pushes forward with the investigations. Members of the public to come, because part of the challenge is witnesses not coming forth. Assure them that we shall ensure their protection, their safety while recording statements and thereafter. That is the only way we'll be able to identify or to pin down the persons who are engaged in these atrocities. Ĩngĩ nĩmawetaa ta methĩĩtwe maikwata ũvĩngĩĩsu kuma mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ o na kũvikĩĩa ene nthĩ meyĩũngamĩtye, na maweta ta mekwenda ĩvinda yĩanu kũtwaĩĩsya maũndũ moo ma kĩũkunĩkĩli, maĩkwatĩsya kũkwatwa mbau nĩ ũtongoi mweũ wa silikalĩ ya Kenya, ĩla ĩvikĩe na ũkwatĩkana ĩtina wa ũsakũani wa mwakanĩ wa 2022. So we are also asking that this authority be left to carry out its mandate without interference from the National Police Service. The chair has mentioned, and I want to emphasize, the authority has met serious challenges of non-cooperation from the members of the National Police Service. We hardly get cooperation. When we summon, we have to insist that they come. So those are some of the challenges that we have, and we are hoping in this new administration that the cooperation that we have had with the members of the National Police Service will be enhanced so that we are able to carry out independent investigations by ourselves without any interference or without any resistance. So up until when we are done with our report, which we shall share, publish and publicize, and ensure that Kenyans are able to see where, and if a police officer is involved, we shall proceed the way we are required by law to, through the DPP and so on. Mũtongoi TV kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ngavana wa kaũntĩ ya Meru, Mwandu Kawira Mwangaza, nĩwamenda amemba ma mbunge ya kaũntĩ ĩsu maumĩlye mwĩao ũla ũnenganĩte watho wa ma MCA kũnewa ilovia sya kũtwaĩĩsya maendeeo wodinĩ syoo. Ngavana Kawira ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ mũvea wa mĩtuo na kũkitana na ũlũsani EACC kwa kĩla waweta mũvea ũsu ta ũtũmĩwa kũkita kaũ wa kĩũteti, ĩtina wa kumya ũkany'o kwake kwa kĩla kĩwetwa ta ũandĩkĩte andũ ma mũsyĩ wake kũthũkũma maovisinĩ ma silikalĩ ya kaũntĩ ĩsu ya Meru. I think it was good for every media station that aired the allegations to follow the due procedure, watafute gavana wa Meru, wajue kutoka kwa upande wake. Nataka kusema it is so unfortunate that I only saw the allegations on media. To me, it is not right. To me, it is very unprocedural. Nimeandikia EACC about our payroll, about revenue board, about alcoholic board, about pending bills, about MYS, lakini sijaona speed ya media kuweka na speed ya EACC kufanya kazi kama ilivyokuwa speed of, sijui kama ni yao ambaye tumeona jana kwa media. One, tuliona MCAs wakilia mapambano, mapambano, wakiongozwa na speaker wao, na niliwajibu nikawaambia, I don't have time to waste na mapambano ya bure. Niko katika mapambano ya kupambana na njaa iliyomo Meru, napambana na ukosefu wa karo kwa watoto wetu wa Meru, napambana kutafutia watoto wa Meru mbegu. Bring a proposal. Let it be signed by the speaker who has led the mapambano for the last one week. Let the speaker bring the document that shows the amount of money that you want, even if it is 200,000 per year or 200 million per year. I'm ready to give you, provided that it is anchored in the law. Kwa sababu tukisema ni kuongea kimdomo mdomo, mtaniruka kama vile mmeniruka, hatukuwa tunaongea. Kũngĩ nĩ kana ene nthĩ kuma isionĩ sya Matũngũlũ nĩmamwenda Mũsumbĩ Doctor William Ruto alikĩlĩle na kũlũnga ũthũkũmi ũla wambĩĩe ĩngĩ wa kũseũvya lelũ wa kuma Tala kũthi Oldonyo Sampuk na mũsyĩnĩ wa Thika. Ene nthĩ aa nĩmaelesya kana ũthũkũmi wa lelũ wĩthĩĩtwe na thĩna kwa myaka mingĩ kwa kũthũkũmwa ũitiĩlwa katĩ, ĩndĩ yu ĩvindanĩ yĩĩ wambĩĩe kũseũvw'a ĩngĩ ve na waĩlu mwene kandalasi akathũkũma nesa nĩ kana ene nthĩ ala matũmĩaa lelũ ũsu maeke kũnyamaa. Mwandĩki witũ Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Ũkui kana ndambũka nĩ ũndũ wa vata nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩla mũthenya mũndũnĩ na maũndũ ala mataema kwĩkwatw'a nĩ ene nthĩ. Ĩndĩ yu waki kana ũthũkũmi wa lelũ wa kuma mũsyĩnĩ wa Tala kwĩsĩla Ndonyo Sambuku kũyumĩlĩla mũsyĩnĩ wa Thika ũendee na kũete makũlyo manene kwĩ ene nthĩ, maiweta ta vethĩĩtwe na ngusanĩsyo sya kĩũthũkũmi ĩũlũ wa mwene kandalasi ũla ũnengetwe ũthũkũmi wa lelũ kwa myaka mingĩ. Ĩndĩ yu kwĩthĩwa vaendee na oneka kyeni ĩtina wa kũete ũthũkũmi mweũ mwakanĩ ũũ, maimwenda Mũsumbĩ William Ruto kũĩkĩĩthya kana nĩvathũkũmwa nesa. Na lelũ witũ wĩthĩawa na thĩna mũno. Ĩvinda yĩla wambĩĩie, wookie watw'ĩka contractor ndanona mbesa. Na atw'ĩka ndanona mbesa, wesa ĩthĩa yu nĩwooka aũngamya wĩa na avetanga ngalĩ, matinga make avetanga ũvu ũtee. Na avetanga vu ũtee, andũ maendeea na ũthĩna. Yu lelũ waendeea na kũete ũthĩna mpaka kũka ũvika o na yu. Kĩla mekwendekethya mũno nĩ vethĩwe ngwatanĩo katĩ wa mwene kandalasi vamwe na ene nthĩ na kũĩkĩĩthya kana vai na ngusanĩsyo inakũsĩĩwa. Aingĩ ma ene nthĩ kwĩthĩwa maetae mathĩna kavindanĩ kala lelũ ũendee na ũseũvw'a, kana o mathĩna angĩ ala mavikĩaa na kumĩla namo ene nthĩ kana atũmĩi ma lelũ kũlea ũmaelewa. Ruto nĩwoosie kĩvĩla. Sisya lelũ wa kuma Tala kũthi Ndũnyũ ũminĩĩe na contractor ũla ĩvo aikwatĩanĩa na ene nthĩ, nũndũ nĩtwĩsĩ ve mashamba me vau. Wĩthĩe tũi na kaũ wa contractor na ene mĩũnda. Lelũ ũsu ũtũsaanĩw'e mũno nũndũ wa mbee nĩwookie nayo contractor wa mbee, ooka atethangya wĩa na athi. Vooka contractor ũngĩ, tũneewie nũnanengiwe China. Na yu ĩla mooete syĩndũ isu, wĩsaĩthĩa kwĩ na thĩna. Aya kwongela yu, wakati ũla twĩva tũilyĩ, nĩtũkaa ũkesa ĩthĩa nĩtwathwa lelũ nũkwambĩĩa. Nĩtwonaa maũndũ maingĩ moka mambĩĩa, lakini ndatĩka mbũthũ, twĩona ũu woka walekw'a ĩngĩ ũyũka ũgatw'ĩka nĩwaekwa. Na yu wamina wekwa, vaiva na thĩna. Twĩsĩw'e lelũ ũkathela ĩndĩ nĩ kenda wĩsa ĩthĩa nĩvoka valika mũuo. Mbua ĩendee na ũnina na mwene nthĩ matalea ũtũmĩa lelũ ũyũ meweta kana ethĩwa ũkavikĩa na kwaĩlangw'a ũkethĩwa wĩ ũndũ wa ũtanĩa, na ĩngĩ kũolanga ngalama ya maũndũ ma ũkui na ĩla ene nthĩ makwataa ĩvindanĩ ya mbua, o na ngalĩ syoo nasyo kũvikĩa kwanangĩka kana kũthũkĩa lelũnĩ ũyũ. Twĩasya mbua yũkĩte kua na malelũ maitũ nĩmaendee na ũtemwa, nũndũ twĩasya wakati ũũ twĩ naw'o yu ti wa ũtũmĩwa naĩ, nĩ wakati wa ũsũvĩwa na wakati wa ũkua nesa. Nũndũ, for example, waisya ngalĩ ii tũũtwaa, spare syambatie mũno. Ndĩa ya kamota yambatie mũno, na yu ndĩa ya kamota kũtemewa ĩ mavia lelũ ti kĩndũ kĩseo. Nĩmaelesya kana maũndũ angĩ namo makavikĩa na ũvuĩka wĩvo ũtandĩthya na kwaĩlanga mbeange, kwĩthĩwa lelũ ũvikĩa na ũkwatany'a kaũndi ilĩ yĩvo ya Kiambu na ya Masakũ. Na ĩngĩ kana nĩvatonyeka o nasyo ndĩvi sya ũkui ikavikĩa na kũolekanga kwĩ ene nthĩ kana ala maendee na ũtambũka kũndũ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũtandĩthya. Tũkũlya nũndũ lelũ ũsu kona wathela, wĩthĩa taoni yitũ wa Tala, waĩle kũkwatany'a Thika, kũi Matuu, kũi Garissa, na taoni ĩsu, wĩthĩa taoni isu syaendeea na kwĩana, na ũkui wĩthĩa nĩwaĩla, na ũsesei wĩthĩa wĩvo, na andũ nĩmakũinvest vandũnĩ vau. Kwoou tũyũkũlya Ruto, tafadhali kĩla lelũ ũsu, nũndũ nũwĩsĩ. O na tũlilikana ĩvinda waĩ Ngunga Catholic Church, nĩwaneeneie lelũ ũsu, na wasya nũũseũvya. Kwoou tũyũkũlya kwa tei na ndaĩa, tũlilikane ithyĩ ta mbaĩ ya Mũkamba, na ũkembe watwĩka nesa. Ene nthĩ namo maineena kĩĩ no vala mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mutinda Mulee ũneethĩiwe aikũlya mũvea wa kũthĩnĩkĩa maũndũ ma ũkui na malelũ vaa nthĩ ĩno ya Kenya, na ĩngĩ mũno mũno ũla ũnolotilwe nĩ Mũsumbĩ William Ruto kũtw'ĩka minista mũveanĩ wa ũkui na malelũ Kipchumba Murkomen kũĩkĩĩthya kana mũlati ũũ nĩwavingwa. Mbee wa kũvingwa kana kwambĩa mĩlati ĩngĩ ya malelũ ĩla ĩtonya ĩtha ĩvanĩĩwe kũndũ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ĩno ya Kenya. Mona ala aũme ma lelũ nĩmasyokie. Na vei tei. Vei tei. Na imeambia Murkomen, wewe kama utapita ukue waziri wa barabara, hakuna kufungua barabara ingine Kenya hii kabla zile zilianzwa zimeisha. Kwa sababu unaanza kutuambia utafungua barabara hii, ufungue barabara hii, na hii ya kutoka Tala kwenda Ndunyu imemaliza miaka 5. Ya itunoie. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ twĩkwatye kana lelũ ũsu nũmina ũseũvw'a nĩ kana ene nthĩ asu mavikie na kũtetheka. Tũisonga na mbee nĩ kana mũka wa mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, Mũwandu Pastor Dorcas Rigathi, nĩwathingĩlĩla kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩendee na kwĩkĩa mawalany'o ma kũĩkĩĩthya kana nĩyanyaĩĩkĩsya ene nthĩ ala avinyĩĩe nĩ nzaa na mũnyao lĩu wa ũtethyo. Aineena kĩlĩonĩ mbunge kya Kieni, kaunti ya Nyeri, kavindanĩ kala ũkũaa lĩu ũũ wa ũtethyo, Pastor Dorcas nĩwetie kana kĩnandũ kya Hustler Fund nakyo kyamina kwambĩĩw'a nĩkĩkũkĩlya Akenya aingĩ. Tafadhali, mnaulizwa mjiharakishe. Estate 4. Kwa hivyo mahali ambapo watu ndio mjuliane hali na mjuane watu. Na hivyo ni kuja kuwasaidia ndio kwa muda kidogo mpate chakula, alafu tuongee juu ya vile hatutakuwa kila mwaka kuja kuongea juu ya chakula na msaada. Serikali ya Kenya Kwanza inataka kuweka taratibu ambazo hatutakuwa kila mwaka tunakuja kutoa misaada. Tunataka watu wajitegemee. Na ndio unasikia serikali ya Kenya Kwanza inataka kuleta Hustler Fund ambayo nyinyi mtaweza kukopa na kuweza kujimudu katika ile miradi ambaye itawaletea pesa mfukoni. Tukiongea mambo ya njaa, hakuna mtu ambaye unaweza kusema hawezi pata njaa. Miaka iliyopita watu wanafikiria njaa inaweza tu kupata watu wa North Eastern, lakini sasa hata Mount Kenya, ukienda Rift Valley, ukiuliza katika ile data imepatianwa, kila mtu ako na shida. Na ile shida imekuja ni kwa sababu hata sisi tuko na jukumu la kupanda miti na kuchange hii climate change. Mnaona, ndio tuliokuwa tumeambiwa kitambo sana. Rais Moi aliongea juu ya ozone layer. Sasa tunasema mambo ya environment na climate change. Na wale watu ambao watabadilisha climate na kufanya mvua iwe inanyea katika ile muhula inatakikana ni wewe na mimi. O twĩ o maũvoonĩ makonetye nzaa ĩla ĩendee na ũkũsĩĩwa nĩ kana County Commissioner wa kaunti ya Tana River, Thomas Sankei, nĩwambĩĩsya ĩseso ya kũnyaĩĩkya lĩu wa ũtethyo kwa mĩsyĩ mbee wa 100 ĩla mbinyĩĩe nĩ nzaa kumana na mũnyao wa ĩvinda yĩasa kauntinĩ ĩsu. Sankei eweta kana makwatĩte makunia 2000 ma mũsele na angĩ 800 ma mboso ala mekĩĩtwe tũkulĩlanĩ twa kĩlo 50, na methĩwa mainyaĩĩkw'a nthĩnĩ wa sub-county sya Tana River, Tana Delta, Galdi Yetu, Bura na Bagale. Ĩngĩ, Sankale nĩwaweta kana lĩu mbeange nũkwongelwa nĩ silikalĩ nene, vala ĩngĩ waumbũla kana nĩmaendeee na kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kwa ene nthĩ asu. Tuko hapa tu ku flag off hii chakula iweze kufikia ambao wameathirika. Ifike hapo kesho, tunawauliza walio katika sub counties wahakikishe hii chakula imegawanywa na imepewa wananchi ili iweze kuwa yenye manufaa. Chakula tunayo wakati huu, tuna gunia, kwa kila sub county itapata gunia 400 ya mchele ya 50 kgs na 160 kgs, 160 bags ya beans. Na hiyo ni mwanzo tu. Serikali imehakikisha ya kwamba itakuja mara kwa mara. Na mambo ya water trucking kama vile mmeelezewa, hiyo pia inaendelea. Chakula cha ng'ombe na mbuzi, cha mifugo that is, nayo itaendelea kusambazwa. Tunataka kutafuta kama viongozi long term goal yetu, especially kwa upande wa maji, kutafuta boreholes, kuzieka machines nzuri nzuri ambao itasaidia watu kupump maji. Pia kuhakikisha kama saa hii upande wa Waldena, Kalalani, tuko na changamoto kubwa sana kwa sababu mifugo yetu imetoka na ikaenda kaunti jirani, na tumeona wabunge wale wako kule wameshirikiana, na kidogo hatukufurahia ya kuwa kidogo kama viongozi tungekaa pamoja tujadiliane, tuone vile tungesuluhisha hiyo maneno, na tutakaa, tutaona vile tutasuluhisha, na watu wetu pia tunawaomba wakati wanaenda kuingia kwengine pia watujulishe, tuone vile tunaweza. Ukame, njaa ni kitu mbaya sana. Haswa haswa ukiwa na njaa tena uko na kiu ni kitu mbaya. County government pia nayo inazidi kusaidia wananchi kwa water trucking. Kupitia NDMA pia anapeleka hiyo maji, maana chakula na maji inaenda kwa pamoja. Bila maji wataumia. So kwetu ni kusema shukurani kwamba hii chakula imefika. Pia chakula ya mifugo iko, ishafika. Kwa hivyo kadri tunavyohudumia wananchi, pia tunahudumia mifugo katika hali ya maji na chakula pia. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya kwa maũvoo asu kuma kauntinĩ ya Tana River, twamba ũthyũmũa vanini, tũsyokethĩte na maũvoo mbeange. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩngwĩkwatya kyumwa kyaku kĩ kĩseo na mũthenya waku watinda nesa. Na yu nĩnaũthokya kĩlungunĩ kitũ kya Tũneenany'e. Ve mũndũ ũthataa akamena thĩna, akasya thĩna ũũ nĩnaũmena yu, na ĩvia yĩkeena ĩtisi ya ũthatu ĩsu, to positive, ĩkethwa ĩ kĩndũ kĩseo kyaĩkanaesya. Nyie ndikakw'a ngya. Nĩvanasya maandĩko membonethya ĩũlũ wa ũthatu nĩ mũio, na ĩvinda yĩmwe mũndũ mũtheu aisye kana ngoo ya ndia nĩyo yĩkalaa na ũthatu. Ethĩwa ĩkũlyo yu na angĩ maingĩ nĩmekũtuma wĩthũa mũtwe waku, ndũkamake, ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ, tũneenany'e. Mũndũ no ũthata, mũndũ ema ũthata, ndakwĩtũka kuma January mpaka December ndwathata. O na mũthenya ndwamba ũthela, ene Mbivilia ĩtwĩaa nengĩ na ndũkakome na ũthatu. Ĩndĩ lakini, ĩndĩ mũndũ no nginya athate. Ũla wĩkaa ĩtina wa kũthata, nĩw'o mũthũku. Syana syĩ na thĩna. Ũkethĩa mwana nũkona nyũmba, wĩ mũtavye ũndũ ndekwĩka. Ũmweaa nĩ kana etw'ĩka mũndũ. Asyai tũtonya kwĩka ata kenda twĩthukĩĩsye syana sitũ na tũimanya kana o nasyo syĩ na mawoni na nĩsyĩw'a w'o ĩla syĩkwona ũndũ tũthatĩte? Akatw'a kwĩfanasya atĩ mũndũũme ndaĩaa, kĩĩ kĩyĩkũaa, stereotypes isu syaie. Tũneenany'e kĩla Wakelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Oh. Nĩ wa ũkomea. Komea mwana ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩte transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, ũndũ kĩtũngũũ kĩvandawa, na namanya, ku nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsili. Nĩ kũthi kotinĩ weethaa kwĩ thĩna mũno. Waĩ waĩle ũtũmĩa wakili nĩ kenda wĩthĩe nĩwavika kotinĩ. Lakini ũmũnthĩ, ona mwene nthĩ wa kawaida nũtonya kũkĩla na aketwaa kotinĩ. Rights sya mawĩthyũlũlũko, environmental rights. Rights ii nĩ ta syĩva? Nĩ rights mbingĩ. Kĩndũ kĩla kyonthe kĩkwĩthyũlũlũkĩte kya nthĩ nĩ kĩndũ kĩseo, na kĩ katika ila standards syĩtĩkĩlanĩte katika kĩndunia. Katiba ka 2010, 2011 nako kailyĩ ata wasianĩsya na kala ka vu mbeenĩ? Ĩla nthĩ ya Kenya yoosie ũsumbĩ, yoosie ũsumbĩ na katiba kaendete kakaneenanĩw'a kũũya Ũingereza. Serikali nĩ nthũku, serikali ndĩatĩĩaa. Serikali ndĩkũtũvinyĩĩa. Ndĩkũtũvinyĩĩa. Nĩyo katiba, mwĩao wa katiba waĩtye kana serikali nĩwe nakwa. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Na ala me ũtongoinĩ we silikalĩ, nithyĩ tũsakũĩte. Nithyĩ tũsakũĩte. Mũndũ mwene nthĩ wa vaa ya nthĩ no aete mjadala akasya kana mwĩao ũũ, yani ithyĩ taseũvisye. Mũvĩa wa mbunge nĩmo maseũvasya mĩao. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa kala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendee na kũmanyĩthya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Na tũisonga na mbee nĩ kana kanza ya nondo nĩyo ĩtongoetye vaa nthĩ ya Kenya na kũvikĩĩa kũete ikw'ũ mbingĩ kwa aka kĩla mwaka, vala vakuvĩ 6,000, kana andũ vakuvĩ 6,000 matiawa nĩ thayũ kumana na ũwau ũũ wĩ mũisyo wa kanza ya nondo. Nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya, mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kaunti ya Mombasa, Angelina Mose, nũkomanie na ngũmbaũ sya ũwau ũũ evo Frida Ondonti, na ũla wĩthĩĩtwe ayũkitana na ũwau ũũ kwa ĩlungu ya myaka 14, na kũvikĩĩa kũtũlwa nondo syĩ syelĩ na kumw'a nyũmba ya mwana kumana na kanza ya ũsyai, o vamwe nake Joyce Mwanza, ũla ũkitanĩte na ũwau ũũ kwa ĩlungu ya myaka 10, nake akavikĩĩa kũtũlwa nondo. Mwainĩ ũũ nthĩ ya Kenya nĩkwatĩanĩaa na nthĩ ila ingĩ kũmanyĩthya ene nthĩ ĩũlũ wa ũwau wĩ mũisyo wa kanza ya nondo. Kwĩanana na mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ nthĩ yonthe mwakanĩ wa 2020, andũ milioni 2.3 nĩmo makwatiwe nĩ kanza ya nondo, vala 685,000 mavikĩie kũtiwa nĩ thayũ. Andũ milioni 7.8 nĩmavikĩie kũsinda ũwau ũũ vinya mwakanĩ ũsu wa 2020. O na ũu wĩ vo, ũkunĩkĩli vaa nthĩ ya Kenya kuma kũla kwĩ nzama ya kũkitana na kanza, NCI, nĩ kana aka 6,000 kĩla mwaka nĩmavikĩaa kũkwatwa nĩ ũwau ũũ wĩ mũisyo wa kanza ya nondo, ũla ũkwonany'a kĩlungu kya 12.5 ĩũlũ wa ĩana sya ũwau wa kanza. Kĩla mwaka ũkunĩkĩli wĩonany'a kana aka 2,500 nĩmatiawa nĩ thayũ nĩ kumana na ũwau ũũ wa kanza ya nondo vaa nthĩ ya Kenya. Vaa Kenya, kaunti ila itongoetye na ũwau wa kanza ya nondo nĩ kaunti 11. Kaunti ila ũwau ũũ wĩ ĩũlũ mũno nĩ vamwe na kaunti ya Ilovi, Mombasa, Meru, Kiambu, Nakuru na Embu. Nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya twĩthĩwa tũikunĩkĩla ngũmbaũ sya kanza ya nondo. Evo Frida Odondi, na ũla nĩ mwĩkali wa kaunti ya Mombasa na ũla wĩthĩĩtwe ayũkitana na ũwau ũũ kwa kĩlungu kya myaka 10, vala wavikĩie kũtilwa nondo syĩ ilĩ, o vamwe na kuma nyũmba ya mwana nĩ kumana na kanza ya ũsyai. I'm a cancer survivor for 10 years, both breast cancer and cervical cancer. I come from a family where before I was diagnosed with cancer, I had lost four sisters to breast cancer. So I was the only lady standing at the time, and so I learned to do self-breast examinations. And these self-breast examinations made me discover lumps in my breasts. Ĩngĩ nũkũelesya kana nĩwakũnĩkie mũno nĩ kũtilwa nondo syĩ ilĩ na kũkomana na mathĩna maingĩ. Changamoto ya kwanza, kwangu mimi zilitolewa zote mbili. And changamoto ya kwanza ni kutokuwa na matiti zako. Any part of your body ikitolewa, it's a disability. Joyce Mwanza, na ũla nĩ mwĩkali wa Kĩembeni, nũkũelesya ũndũ wavikĩie kũkita na ũwau ũũ kwa kĩlungu kya myaka 14. Aelesya kana nĩwavikĩie kũũsinda ũwau ũũ vinya. Nilipatikana na breast cancer 2008, nikafanya matibabu, nikafanyiwa operation ya mastectomy ya kutoa titi moja, alafu nikaanza chemotherapy, pia nikafanyiwa radiotherapy, nikamaliza. So it's been 14 years now. Ĩtina wa kũkwatĩkana na ũwau ũũ, Joyce nũkũelesya kana nĩwakwatiwe mbau nĩ anyanyae o vamwe na andũ ma mũsyĩ. Ĩndĩ ũkalĩkonĩ wa Frida, maũndũ mavikĩĩa kũmũũmĩa ĩtina wa mũũme wake kũmũtia. So sisi kama wamama inakuwa ngumu kwetu, sababu ikifika wakati kama huo inakuwa ngumu hata kwa mwanamume, sababu there are some things in the house, in a household, as a husband and wife, mtu hawezi fanya akiwa katika hali ya matibabu ya saratani. Sasa mara nyingi unakuta mabwana wanaingia mtini na wanatutoroka. Mimi ni mmoja wao. Nĩmakũelesya mathĩna ala mamekũmbĩlaa nĩ kumana na ũwau ũũ wĩvo kũlika ngalama nene kavindanĩ kala makũthĩnĩka kũkwata ũiiti na kũvikĩĩa kũtiwa mate na kĩndũ na kũthĩnĩka nĩ maũndũ meũkonĩa ũiiti. Any disease that I've come across in my life that is so expensive, it is cancer treatment. I finished all the medical cover that I had between me and my husband. I had cover and he had cover. We finished all the covers. We did harambee and the money was all finished. We almost lost everything we had just to get treatment. But yeah, God is faithful, we get back on our feet again. Yeah. Wĩto wa ngũmbaũ ii syĩ ilĩ kwĩ amwaitũ nĩ kwosa atũa na kwĩmanya ũima woo wa mwĩĩ kwĩ tene, ta ũwau wa kanza, nĩ kana mavikĩe kũkwata ũiiti kwĩ tene. Kumana na ũnyamao wa ũwau ũũ kwĩ andũ ma vakuvĩ, Frida nũkũelesya kana endwa moo nĩmakwatawa nĩ mesilya kavindanĩ kala makũmona maendee na kũkitana na ũwau ũũ wa kanza ya nondo, vala maelesya o namo nĩmaĩlĩte kũsisw'a nesa. Awau aa nĩmakũelesya kana selikalĩ nĩyaĩlĩte kwĩkĩa mawalany'o mbeange, ta kũsisya awau ma ũwau ũũ wa kanza kwa nzĩa kĩvathũkany'o nĩ kumana na ngalama ya ũiiti. Cancer are many types of cancers, and cancer can get you on the skin, on the eye, on the nose, anywhere else. It's very difficult, but if only the government can come to our aid, or even declare that we are disabled in a way that some things would be waived from our lives. Mavinda aingĩ ngũmbaũ ii nĩsyĩthĩawa syaĩlĩte kũthi masivitalĩnĩ, ũndũ ũla makũelesya kana nĩwetae thĩna mũnene mawĩanĩ moo, vala maumya wĩtano kwĩ aandĩkani mavikĩe kũmaelewa na kũmanenga mwanya kũthũkũmĩaa mĩsyĩnĩ kwoo yĩla matakwĩw'a nesa. Kama uko na mtu mwenye anakuelewa, kama mwajiri wako anakuelewa, inakusaidia hata kwa njia ya kupona haraka. Lakini kama haujaeleweka, kama mtu hakuelewi, uko na stress. Stress peke yake inaweza kakuua. Sasa utafanya bidii uende kazi hata kama hujapona, uende kazi sababu hutaki kukosa ajira ya kila siku. Na kupata ajira ni ngumu. So you don't want to lose your employment. So tunaomba waajiri wetu watuelewe. Kanza ya nondo nĩtumĩte aka aingĩ mathĩnĩka kavindanĩ kala makũmantha ũiiti, na aingĩ moo kũvikĩĩa kũlika ngalama nene. Nĩ maũndũ meva matumaa aka makwatwa nĩ kanza ya nondo? Nĩtũkũmane kĩlungunĩ kya kelĩ na kĩla ngwĩthĩwa ngĩkũetee ndakĩtalĩ nĩ kana atũelesye umo wa kanza ya nondo, na nĩ maũndũ meva ala matonya kũsiĩĩa kanza ya nondo.